Halo pemirsa, Anda menyaksikan Sinpo Dunia Sepekan dengan sejumlah informasi dari mancanegara. Bersama saya Ayu Pratiwi, inilah Sinpo Dunia Sepekan selengkapnya. Kita ke informasi pertama pemirsa, pernikahan antar budaya di Amerika Serikat menantang para vendor pernikahan untuk lebih inklusif dan menyediakan estetika dekorasi berbeda. Sejalan dengan demografi yang semakin beragam, industri pernikahan berpotensi meraup untung besar dalam ceruk pasar ini. Bagi pasangan lintas budaya seperti Amal, keturunan Bangladesh, dan Brian, warga kulit putih dari Minnesota, melangsungkan pernikahan yang mewakili budaya kedua pihak tidaklah mudah. I've been a little wary of going to makeup artists who don't know how to work with my skin tone and my skin coloring. Mereka menemukan ide-ide untuk perayaan pernikahan mereka yang akan datang, yang tidak mudah ditemukan di majalah atau online. We wanted to not have a traditional, just sort of traditional wedding cake, and there were some really cool vendors here who would do beautiful gulab jamun cake, which I've never heard of before as a cake option, but that's a South Asian sweet. Bertajuk Pernikahan Penuh Warna, pameran pernikahan ini dimaksudkan untuk mendorong bisnis pernikahan di luar warna putih yang lazim dalam budaya barat. So much of the mainstream wedding community doesn't realize that all these businesses exist. Rena memulai bisnis perencanaan pernikahannya pada tahun 2019. A mixed Ethiopian and Indian wedding. Dia pernah mengikuti kelas tentang cara memasarkan perusahaan yang menurutnya tidak berlaku terhadap semua latar budaya. We're just told, well, you need to have these bright, white, airy photographs. And immediately I'm like, well, that color aesthetic does not apply to every wedding. Hal ini bisa jadi karena vendor kesulitan masuk ke dalam bisnis arus utama yang dikuasai oleh tempat-tempat pernikahan besar. Rena mengatakan bahwa sebagian besar tempat acara bekerja sama dengan sejumlah kecil catering pilihan yang membatasi pilihan untuk hidangan etnik. It's very hard to penetrate into any area. Naaban dan Christian Ampadu menjalankan perusahaan perencana pernikahan yang menawarkan estetika khas Afrika pada dekorasi kuenya. I think the wedding industry lags behind, and some of that is because it is an industry that is selling, quote, tradition. Profesor Catherine mengatakan penting untuk mengikutsertakan para vendor yang menangkap demografi Amerika yang telah berubah. I think we do have a situation because of changes in our U.S. society that more persons of color have a kind of purchasing power and a kind of security in our society that allows them to be customers for professionally produced weddings. Dia memperkirakan industri pernikahan AS akan mengalami lonjakan pasca pandemi senilai lebih dari 50 miliar dolar. Data dari Pew Research Center menunjukkan bahwa ada 17% pasangan beda budaya atau etnis di Amerika Serikat pada tahun 2015. Angka ini naik signifikan dari 3% saja pada 1960-an. Dan memang pernikahan beda budaya menjadi ladang cuan bagi industri pernikahan Amerika Serikat, di mana rata-rata biaya pernikahan kini mencapai hampir $30.000 atau 470 juta rupiah. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Pemirsa, Tiongkok sudah 10 tahun berinvestasi membangun infrastruktur transportasi dan perdagangan Pakistan. Lantas seperti apakah? Berikut informasinya. Kari pedas, roti segar, dan teh panas. Dapur restoran pinggir jalan milik Matiullah ini sibuk melayani para pelanggan yang singgah untuk rehat sejenak. तकरीबन हमारे तो 2.5 साल यहाँ हो गया CPEC की वजह से और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा कारोबार है इसी बड़ी रोड है यहाँ पे और उसी की वजह से यहाँ कारोबार भी माशाल्लाह अच्छे. CPEC atau Koridor Ekonomi Tiongkok-Pakistan adalah salah satu proyek terbesar dalam inisiatif Sabuk dan Jalan Beijing dan telah membangun infrastruktur transportasi, perdagangan dan energi yang sangat diperlukan Pakistan sejak diumumkan 1 dekade lalu. Didukung pinjaman dan investasi Tiongkok, proyek multitahun ini dijadwalkan akan menelan biaya lebih dari 60 miliar dolar. Desa kecil Matiullah bernama Kusa Banda dan terletak di sepanjang jalan raya sepanjang 120 km yang dibangun proyek CPEC.
Sejak pembangunan jalan selesai tahun 2019, banyak bisnis baru muncul dan harga properti meningkat. Kuza Banda adalah salah satu dari banyak desa dan kota kecil di Pakistan yang mengalami peningkatan aktivitas ekonomi karena kedekatannya dengan proyek-proyek CPEC. Namun secara keseluruhan, Pakistan gagal mewujudkan pertumbuhan industri lewat upaya infrastruktur besar ini. Perekonomian Pakistan yang secara historis lemah hampir tidak terhindar dari keruntuhan tahun ini. The objective of CPEC was essentially improving infrastructure and connectivity that could have resulted in higher exports, but did not because the expected industrial growth did not happen. Kebijakan ekonomi yang buruk dalam negeri membuat banyak bisnis Pakistan di sektor manufaktur tidak mendapat keuntungan dari proyek-proyek tambahan yang dibangun oleh Tiongkok menurut para analis. Analis mengatakan birokrasi, gejolak politik dan risiko keamanan di Pakistan ditambah pandemi COVID membuat para investor Tiongkok menjauh. Faktor-faktor ini juga menunda fase kedua CPEC. Under the phase 2, when China was planning to relocate their industry, and this is the manpower intensive industry which has become quite unviable in China. So these industries are going to be located not only in Gwadar but other special economic zones. And we have started to talk a lot of joint ventures. Sejauh ini, hanya 4 dari 13 kawasan ekonomi khusus atau KEK yang direncanakan program CPEC yang mengalami perkembangan. Naiknya nilai tukar dolar meningkatkan biaya peralatan dan bahan baku impor, sehingga terlalu mahal bagi warga Pakistan untuk mendirikan unit produksi di kawasan itu. Meski Pakistan menawarkan tenaga kerja murah, tapi melayani kebutuhan fisik pabrik-pabrik besar Tiongkok mungkin sulit bagi negara ini. Saat matahari terbenam di Kuza Banda, banyak pedagang terpaksa menutup toko karena kelangkaan listrik. Tapi Matiullah melihat masa depan yang cerah. शायद 24-25 में हमारे रोजगार अल्लाह करे और भी बढ़ जाएंगे रोड का जिस तरह रोड में ट्रांसपोर्ट ज्यादा होंगे. Agar CPEC dapat mempercepat kemajuan industri Pakistan, para ahli mengatakan Islamabad harus menata kembali kebijakan dan tata kelola yang mereka jalankan. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Sementara itu pemirsa, seorang pegiat lingkungan antariksa di Amerika Serikat berupaya meningkatkan kesadaran warga akan sampah antariksa lewat sebuah situs internet. Di situs yang dikelolanya, warga bisa melihat visualisasi sampah antariksa yang nyaris bertabrakan secara waktu nyata. Saat mengamati langit malam, kita tidak akan bisa melihat ribuan keping sampah yang ada di antariksa. Menurut Mori Baja, manusia mencemari orbit bumi dengan satelit-satelit tua dan puing-puing yang sudah tidak terpakai lagi, seperti manusia mencemari daratan, udara, dan lautan. It's bad news, and basically when things collide in major collisions, two objects become tens of thousands of smaller pieces that then become hazardous to other satellites providing services and capabilities that we depend upon. Moriba adalah ahli astrodinamika yang mempelajari gerakan benda-benda alami dan buatan di antariksa. Ia adalah salah satu dari sekian banyak orang yang mengatakan sampah antariksa adalah masalah yang terus meningkat. Ia mengambil posisi yang unik bahwa sampah antariksa adalah masalah lingkungan. I just felt very passionately about it and it made sense to me. I felt this inner calling. Moriba lahir di San Francisco, tapi dibesarkan di Venezuela. Ia pernah masuk ke Angkatan Udara Amerika, di mana ia tertarik pada antariksa dan mulai mempelajari puing-puing di orbit bumi pada 2006. The orbital highways are getting crowded, and the services and capabilities that we depend upon are in jeopardy of being lost to collisions from orbiting space debris. Moriba menciptakan Wayfinder, sebuah basis data yang menganalisis berbagai sumber informasi tentang objek-objek di antariksa dan memvisualkan apa yang ada di orbit secara waktu nyata. Kini Wayfinder melacak sekitar 30.000 objek di orbit bumi, padahal hanya 4.000 yang masih berfungsi. John telah mengenal Moriba selama bertahun-tahun. Ia bekerja dengan NASA, Angkatan Udara Amerika, dan lembaga-lembaga lain yang juga melacak puing antariksa. The data's all right there. You can't escape the data. The more you put up there, the more near collisions that you have. The space station's done already over 25 maneuvers because of large debris. Meskipun pedoman PBB mendesak negara-negara untuk tidak membuat lebih banyak sampah antariksa, tapi Rusia, India, dan Tiongkok sudah meledakkan satelit sebagai uji coba senjata, sehingga menciptakan ribuan serpihan lagi menurut John. Kongres Amerika tengah membahas RUU sampah antariksa yang diajukan lintas partai.
So it's up to every country to kind of be the traffic cop for the people that it authorizes to conduct space activities. Moriba berharap karyanya akan membantu mendidik dan memberdayakan para pengambil keputusan untuk mengambil tindakan yang diperlukan dalam upaya pembersihan sampah antariksa. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Kita beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Para petani di India sudah lama memelihara tanaman keras yang bisa bertahan di suhu tinggi. Kini sejumlah warga mencoba membuat usaha penanaman sayuran untuk kebutuhan sehari-hari dengan teknik pertanian modern di kawasan gurun. Para buruh pertanian di India ini secara perlahan mempelajari keterampilan memelihara sayuran eksotis yang sebelumnya tidak pernah mereka kira bisa tumbuh di negara bagian Rajasthan. Di sini tingginya suhu musim panas dan kurangnya air membuat tanah gersang. Rajnus Agarwal, seorang insinyur yang aktif bepergian, mulai memelihara tanaman seperti paprika, tomat ceri, dan stroberi di lahan keluarganya untuk mendapatkan sayuran yang tidak tersedia di kota kelahirannya, Jodhpur. Usaha ini berdiri 2 tahun lalu pada masa pandemi COVID. You know, if you had to eat a burger and you wanted lettuce, there was no lettuce. If you wanted, let's say, to make a stir fry, there was nothing really here to be able to cook something. So we said, okay, why don't we grow our own veggies? Ada proses belajar untuk menghijaukan gurun dengan tanaman eksotis. Teknik pertanian modern seperti irigasi tetes membantu menghemat air di wilayah yang permukaan air tanahnya sangat rendah. Dengan suhu hampir 50 derajat Celcius selama musim panas, banyak tanaman dibudidayakan dalam rumah kaca. They help us in reducing temperature, increase humidity, control moisture. We've got sprinklers in the greenhouse wherein we can do fogging from the top and which allows us to lower down the temperatures. Sebagian besar pekerja ini terbiasa memelihara tanaman keras di iklim gurun dan dulu tidak pernah mendengar tentang sayuran yang kini mereka pelihara. लगा पोलियो इस आदमी भी सरवण जी बिहार आगे काम करता भी मतलब भाई आ चीज़ लगानी है ये चीज़ है आ चीज़ है मतलब सबका नाम देख लिया। पोली हाउस है, ग्रीन हाउस है, शेड नेट हाउस है, इसमें मैंने खूब वर्क किया था। तो कब किस मौसम में कौन सी फसल लगती है, कब ग्रो करती है, कब हार्वेस्ट होती है, तो ये काफ़ी चीज़ें पहले से ही मालूम थी और बाकी बाद में धीरे धीरे एक्जोटिक का भी नॉलेज होता गया और हम आगे बढ़ते गए। Peluncuran usaha ini pada masa pandemi, ironisnya membantu bisnis berkembang karena fokus banyak orang beralih pada kesehatan sehingga meningkatkan permintaan akan sayuran segar. It's not a fad, it's something that's here to stay. Bagi istri Rajnush, usaha pertanian yang juga ia awasi ini merupakan perubahan menggembirakan dari pekerjaannya sebagai tenaga profesional sumber daya manusia. This taps more of my creative energy. And being so close to nature is obviously something that everyone enjoys. Para ahli optimistis, usaha seperti ini akan mendorong lebih banyak petani memanfaatkan teknik modern dan mendiversifikasi tanaman, sehingga bisa meningkatkan pendapatan di salah satu negara bagian India yang kurang berkembang dan mayoritas perekonomiannya masih bergantung pada sektor pertanian. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sinpo Dunia Sepekan. Pemirsa, dalam Light of Internet Expo pada Selasa lalu, pengunjung tampak antusias memadati pameran tersebut yang dilaksanakan di kota Wuzhen, China. Pameran ini berisi tampilan robot humanoid dan berbagai stand kecerdasan buatan yang ditawarkan kepada pengunjung. Pengunjung memadati pameran internet di kota Wuzhen yang menampilkan tampilan robot humanoid serta stand kecerdasan buatan atau AI pada Selasa lalu. Pameran ini juga memamerkan bagian pengujian pengobatan tradisional China secara AI. Sebelumnya, China memulai proyek AI pada tahun 2010 dan berkembang hingga saat ini di kota tersebut. 方面是在行业里面，在一些这个工厂里面的流水线上去做一些替代我们传统人工的一些工作。另一方面呢，是在
科研的教育部这些方面吧，科研教育高校他们把以后做一个机器人的开发。 Sementara itu pemirsa, Perdana Menteri Israel menyatakan akan ada hadiah sebesar 5 juta dolar serta evakuasi yang aman dari kota Gaza kepada siapapun yang berhasil mengembalikan sandera dengan selamat. Penawaran ini dilakukan untuk memastikan warga Israel yang ditawan oleh milisi Palestina. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menawarkan opsi hadiah 5 juta dolar Amerika Serikat kepada siapapun yang dapat mengembalikan warganya dengan selamat. Penawaran ini diberikan atas penyanderaan yang dilakukan oleh milisi Palestina di kota Gaza. Meskipun penawaran ini diberikan, Israel akan terus berupaya menemukan melalui tentara Israel atau IDF hingga para sandera selamat tanpa kekurangan apapun. ואני רוצה לומר לאלה שמחזיקים את החטופים שלנו, מי שיעז לפגוע בחטופינו, דמו בראשו. אנחנו נרדוף אתכם, אנחנו נשיג אתכם. ואני אומר גם לאלה שרוצים לצאת מהמבוך הזה, מי שיביא לנו חטוף, ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו, לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של $5 מיליון לכל חטוף. תבחרו, הבחירה בידכם, אבל התוצאה תהיה אותה תוצאה, אנחנו נחזיר את כולם. ושוב אני אומר, החיילים שלנו, המפקדים שלנו, עושים כאן עבודה נפלאה. אני רוצה לציין במיוחד את חיילי המילואים ואת המשפחות שלהם שנותנות להם גב עצום. הם פה, שירות אחר שירות, סיבוב אחר סיבוב, והם משיגים תוצאות נפלאות לעם ישראל. אני מצדיע לכם, עם ישראל מצדיע לכם. Dari Jakarta, tim redaksi Sinpo TV. Sementara itu pemirsa, Menteri Pertahanan John Healey mengatakan bahwa dia tidak akan mengungkapkan apakah Inggris akan atau telah memberikan izin bagi Ukraina untuk menggunakan rudal jarak jauhnya di dalam Rusia setelah Amerika Serikat dilaporkan memberikan Kiev lampu hijau pada hari Minggu. Menteri Pertahanan Inggris John Healey mengungkapkan tidak akan membeberkan mengenai Inggris akan ataupun telah memberikan izin kepada Ukraina terkait penggunaan rudal jarak jauh Inggris di Rusia. Menurutnya hal ini selaras pasca lampu hijau dari Amerika Serikat kepada Kiev, Ukraina pada minggu lalu. Selain itu, Menteri Pertahanan Bayangan Inggris, James Cartels, menyinggung soal perubahan arah kebijakan Amerika Serikat mengenai hal ini. Can the minister give us an assurance that in light of the American decision to allow strikes inside Russia, that we will also give permission for our missiles to be used to break up concentrations of arms and material inside long-range missiles today? It risks operational security, and the only person that benefits from public debate is President Putin. By the United States to permit Ukraine to use long-range missiles in Kursk. I know he doesn't want to go into operation detail, I understand that, but can I assure him of our support if he now follows through in relation to Storm Shadow as we believe he should. Dari Jakarta, tim redaksi Sinpo TV. Dan pemirsa, informasi tadi menjadi akhir perjumpaan kita kali ini. Tetap saksikan Sinpo Dunia Sepekan hanya di Sinpo TV. Saya Ayu Pratiwi mewakili kru yang bertugas mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa. Sinpo TV, News, Sport, Entertainment.